svo gott að vera hérna. Ég myndi að segja við Eddu áðan, það eitthvað svo ótrúlega merkilegt að vera í herbergi fullu af konum. Og bara sérstaklega konum sem eru með stóra drauma og eru framúskarandi sínu og verður ótrúlega gaman að fylgjast með á næstu árum. Og mér langar að þakka líka, mér langar að byrja að þakka konunum sem voru hérna áðan í panelnum fyrir bara að ryðja brautina fyrir konur eins og mig. Bara án þeirra væri ég örugglega ekki komin svona langt í lífinu. Mér langar bara til að byrja að klappa ótrúlega mikið fyrir konur sem voru í panelnum áðan. Mér finnst þetta svo ótrúlega klikkað. Og ég ætla bara að byrja, ég ætla að henda öllu sem ég ætla að byrja á. Ég ætla að byrja þetta algjörlega upp á nýtt. Ég ætla að byrja með fyrirlestur á að gefa hverju einustu konu inni loforð. Ef einhver sem þið þekkið eða einhver bara sem í kringum ykkur, ræðst á ykkur eða fyrir utan heimilið ykkar eða ógnar ykkur á einhver andskotans hátt, þá hringið þið í mig. Nei, í alvörinni, ég verið komin frá New York á morgun til að standa á baki á okkur. Veist, ég fór að gráta þegar þessu veist hefur verið einar. Og ég verið bara aldrei bara ástæðan hverju ég fór í þetta til að byrja með að vera fyrirlesari var til þess að standa í baki á ungum konum. Og það heyra að þeirra hefur einar bara gjössanlega, veist, ég bara ástarsorg, eða skilja, þetta bara svona, þetta bara ömulegt og hræðilegt og ég bara mun aldrei, og bara ef þið horfið á, ég núna bara, ég tæki tíma, og ef þið horfið á hvort þeir í kringum ykkur, bara akkur núna, ég bara horfið þess yfir salinn, horfið á fólki í borinu sem eru með okkur á borðið, og horfið bara í kringum ykkur. Þetta eru allt konur sem standa við baki á þér. Þannig ekki hika við að samband. E-mailið mitt aldakarinh@gmail.com og þið sendið mér bara línu og ég svara ykkur bara um leiðu ég get. Bara það eitthvað sem ég get aðstöð ykkur með og ég rukka aldrei ungar konur. Hérna, við varst líka eitt áhugavert sem það sögðu með impostor syndrom. Og er eitt sem ég lærði mjög ung er að þér mun alltaf líða eins og sért svikari. Og það bara alveg hárrétt. Hún svo klikka, þú veist, ég enda 24, ég ekki 23, en ég þakka hrósið mjög vel, ég teka mjög, maður reynir nú að vera unglegur. Hérna, ég 24 og ég hélt eitthvað sem heitir Life Masterclass. Ég geri mér fyllilega grein fyrir því hvað ég klikka. Ég búin að lifa 24 ár og fjögur af þeim árum gæti ég ekki eins og talað. Og ekki það ég byrja að tala endar. Frekar snemma held ég, en það ekki mamma, eitthvað, jú, slis. Þessi fyrirlestur tileinkaður henni móður minni, sem ég elska af öllu minni hjarta og mikilvægasta konan í mínu lífi. Og án hennar og án minna fyrirmynda, sem eru bara þessar konur sem sátt hérna áðan, væri ég enga veginn komið svona langt og ég geri þetta fyrir konur eins og ykkur. Þannig ég endilega byggði ykkur um að hafa samband. Eða eitthvað sem ég get gert fyrir ykkur einhvern tímann. Það sem ég ætla að tala við ykkur í dag er þið og þína leið og ykkar leið í lífinu og ykkar leið að árangri. Og ég komin innan til að segja ykkur að það engin rétt leið. Ég komst þessi frekar snemma, við að fá mér eitt vatnssopa hérna, þið sem að koma fyrirlestri á mér áður, þið vitið þetta, ég með ofvaxna munnvatnskirtla, sem þýðir að ef ég drekk ekki vatn á svona cirka 5 mínútna fresti á fyrirlestrum, þá gæti ég druknað í mínu eigin munnvatni. Ég líka með 12 auka tennur sem við skulum ekki fara út í það. Ég er að fara í endaðalltöku vikunni. Það er alltaf að ég búin að gera 7 sinnum áður. Það veist, ég orðin reynd. Ég bara, þetta bara inn og út hjá mér. Ég ásta tannlæknar minn, við erum bara eins og bestu vinkonur. Hérna, ég ætla ekki fara nánar út í það. Ég ætla að tala þessa þína leið og það engin rétt leið. Og ég komst þessu frekar snemma því ég var frekar ung, því ég var mjög ung og þá var ég stjórnandi í framleiðslufyrirtæki hérna á Íslandi. Og ég fór á fullu að því ég fekk þessa vinnu svolítið bara svona mjög snöggt. Ég var búin að vinna á þessu fyrirtæki í 6 mánuði og þá aðeins sem bara sölu og markas nemi. Þú veist, ég var að fá einhvern skitinn 50 kall á mánuði fyrir að gera sólarhringsvinnun annast. Og hérna, og var síðan sölu markastjóri
og ég fór bara að googla eins mikið og mögulega gat og fyrsta sem ég googlaði hvað sölu- og markaðsstjóri? Og hérna, ég varum að tala þú veist, hún var að segja náðan að konur eru 120% tilbúinu að vinna sína, kallar eru 20%, ég var þarna svona 5%. Og ég googlaði bara hvað sölu- og markaðsstjóri og hvað þetta að gera og hvað ég að fara að gera? Og ég fór að skoða fyrirlestra hjá svona fólki sem hafði náð langt í lífinu. Og þau voru að útskýra svona sína leið. Og það svo fyndi, við leitum alltaf til fólks sem nú þegar búið að ná gífurlegum árangri. Og þau eru alltaf að segja sína sögu, bara já, ég hérna, þú veist, Steve Jobs fór í háskóla, tók LCD, fekk einhverja geðveika hugljómunum fyrirtæki, hætti háskóla og stofnaði fyrirtæki. Þú veist, í tölvuðinanum, Bill Gates kláraði allan háskólan og þvílíkt flottur nemandi og stofnaði tölvufyrirtæki og þeir eru bara gjörsanlega sitt hvoru hérna æviskeiðinu og bara áttu þvílíkt ólíkar æskur. En voru bara tveir jöfur í tölvu heiminum. Og það sem var rauði línan í öllum fyrirlestrum sem ég horfði á, hvort sem það var Steve Jobs, Bill Gates eða hver sem sem hafði náð árangri, enginn af þeim sagði mín leið rétt leið. Mín leið bara mín leið. Og mér finnst svo ótrúlega mikilvægt og það var þá sem ég áttaði mig á því nú ætla ég að hætta að horfa á fólk sem nú þegar búið að ná langt og ég ætla að fara að horfa á fólk sem í prósessinu að ná langt. Og mér finnst svo yndislegt þegar fólk segir ég hefði náð toppnum. Það ekki hugmyndum, ég ekki einu sinni byrjuð. Og hérna, þú veist, ég ætla að stofna 3 ný fyrirtæki þessa ári og ég með eitt markmið, 3. október er 25 ára og þá mun ég eiga 5 fyrirtæki. 4 af þeim sem eru erlendis. Og fólk spyrir mig okkur, já, af hverju svona óhrætt við að stökkva? Veist, hver munurinn að hrökkva og stökkva? Og ég alltaf bara, mér líður aldrei eins og ég við stokki neitt. Þetta gerðist allt mjög náttúrulega. Og það er það, það sem einkennir þína leið, er hún gerist alltaf mjög náttúrulega. Þetta eins og vinkonu mín, Steinun, hún var að Hún núna vonandi að fara útskrifast úr HÍ með sko 2 BA-gráður, eina í mannfræði og eina í hagfræði. Og hún sendir á mig hérna svona recommendation letter sem hún að fara að senda á alla háskóla erlendi sem henni langar að sækja um. Hún sendir þetta á mig og bara æ, aldan að fara þess yfir þetta, ég reykti eitthvað rosa góð í enskunni, en að fara yfir þetta, senda mig tilbaka og hérna, þannig ég geti sendt á alla háskólana. Og ég fer yfir þetta og sendi henni tilbaka og bara þetta ógæslega flott hjá þér og þú kemst inn í alla skólana. Og hún bara, æ, já, nei, þú veist það fínt, ég kemst bara inn í einn sko, mér langar bara til útlanda og ég hvað, já, hún kemst bara inn í alla. Og síðustu viku komst hún inn í alla. Og fyrst þegar hún gerir, hún hringir mig, hún bara, Alda, ég held ég hafi logið í bréfinu. Ég ekkert með svona mikla reynslu í þessu og þessu og þessu og þessu og ég bara, hún var bara strax, bara leiðir og svikara. Og ég bara steinun. 5 mínútum var hann ég fer á svið á Life Masterclass í Eldborg, þá var ég bara, hvað ég að gera? Ég veit ekki neitt. Ég ekki búin að gera neitt sem er afgerandi, mér líður ekki neitt. Og mér leið þannig að þegar þegar þú ert að gera eitthvað sem elskar, þá líður aldrei hann sért að vinna. Þetta svo við segjum rosa mikið úti, þú veist, do you want to be hard at work or hardly working? Ég vil ekki vera þekkt sem hard worker eða duglega eitthvað. Ég vil vera þekkt fyrir að vera hardly working. Af því ég bara skemmta mér sjúklega vel, ég að gera eitthvað sem ég elska og ég ótrúlega þakklátur fyrir að gera eitthvað sem ég elska og ég núna bara velja með verkefni út frá því sem ég vil gera, út frá haminginni. Bara gagnvart tilfinningunum minni, já, minnst þetta skemmtilegt, ég ætla að gera þetta. Svo bara nei, minnst þetta leiðilegt, ég ætla ekki að gera þetta. Og það er svo ótrúlega merkilegt það að þegar þú fyrir að gera eitthvað sem bara byggt á þín eigin hamingju, þá fara bara fullt af einhverjum boltum að rúlla og bara áður nú veist af, þá ertu bara flutt til New York og þú bara einu, ég stendur einhverjum byggingu og þú bara eitthvað, ég þekki engan. Og þú ert bara, ég þekkti engan og ég var algjörlega ein, þú veist, ég heiti yndislegt fólk sem ég bý hjá, sem eru Íslendingar, bý með einni 4 stelpu sem eru ógæslega cool og hérna, og til að fyndi ég þessi New York vinur mér núna, bara já, my roommate is a 4-year-old og þau eru bara hvað. What? How can she afford the rent? Og hann finnst þetta svo ótrúlega mikilvægt að vera alltaf meðvitaður að allar tilfinningar sem þú ert að fá, hvort sem eru góðar eða slæmar, að þeir eru allar þar að ástæðu og þú ert að virða þær, en þú ert aldrei að láta þær stoppa þig. Og þú ert að tala að tilfinningar, að þið heyrt the emotional highway. Það sést tilfinningarnar okkar, þær koma upp í gegnum the spinal cord sem hérna aftast í hnakkanum. Svo ferðast þær hérna upp og eru svona stoppa hérna í miðjun á heilanum sem heitir sem veist, emotional brain station
þar sem við sem sagt finnum fyrir þeim og það þá sem okkur langar til að bregðast við tilfinningunum, það þá sem við byrjum að gráta eða við byrjum að hlæja eða við verðum reið eitthvað svona. En ef við bíðum aðeins að þá ferðast þessar tilfinningar hérna upp í the frontal lobe þar sem við tökum á móti með rationalism eða bara rökhugsun. Og það þá sem við náum utan um þær. Þess vegna alltaf tala að við erum að fylgjast með tilfinningunum okkar og hugsunum eins og við fylgjast með bílum í umferð. Þannig að þegar ég verð overwhelmed að einhverju tilfinningu, bara hræðslu eða reiði, þú svo fyrst ég flutti í New York, af því að ég á heima svolítið langt frá lestastöðinu minni, ég þarf alltaf að labba í alveg gott korter heim, ég var alltaf svo ógeðslega hrædd um að mér rænt og mér nauðgað. Ég veit ekki hvað þetta kom. Þetta var bara eitthvað að ég bara horti of mikið á Law and Order Special Victims Unit og ég var bara alltaf komin í umhverfi sem það var í og það var bara ótrúlega raunverulegt fyrir mér að þetta geti gerst. Og ég var alveg svona að því var að labba heim og þá byrjaði ég svolítið svona skokka heim svona bara því var svo ógeðslega hrædd. Og sagði einn vinur mér að óttinn sem þú hefur við að vera rænt eða bara allir peningarnir stolnir eða einmitt þér nauðgað eða ráðist á þig eitthvað. Með þessum ótta og með því að hlaupa, með því að bregðast við óttanum sem kemur í tilfinninga heilakvalið, að þá ertu að laða þetta að þér. Þannig að næst þú ertu að labba heim, fáðu bara þetta tilfinningu, ímyndaðar og sért að fylgjast með tilfinningunni sem bíl í umferð og labbaðu ennþá rólera. Og ég var sko ógeðslega lengi að ná þessu, ég get alveg viðurkennt það, ég var alveg lengi, þú veist, ég joggaði alveg til og frá, þetta í frábæru formi í dag, joggaði alveg til og frá í 6 mánuði, mér aldrei átt gaman að hlaupa, oh my god. Leðalast, ég skil, ég hef aldrei, það talaði aldrei eitthvað runner's high. Ég svona 50-50 að það eitthvað myth. Eitthvað, að það svo gott, þú fæði svona runner's high og þið lífi bara svo getur sigra heiminn. Aldrei upplifa það. Og ég verið fótbolta í 16 ár, sko. Ég verið að hlaupi meira en bara, já, ég, þetta eitthvað, skrýti. En þið hafið upplifað þetta endilega talið um eftir og segið mér hvenær þetta gerist, þannig ég geti reynt að ná þessu. En núna, á síðustu vikum, Þá labba ég ennþá rólera heim og ég æfi mig í þessu. Ég bara svona fæ tilfinninguna, óxla hrædd, ég ímynda mér þetta, eða einhvern veginn þú ferð sterka tilfinningu að fara að ímynda þér hvernig það gerist. Bara já, hann í runanum þarna, nei ok, hann inn í þessari búið hérna. Og þú veist, ég svona, ekkert eitthvað krimma hverfi, en ég ekkert í kannski, besta hverfinu. Það svona skóli í hverfinu mínu, þetta ekki það, þú veist, þetta ekki tarlem, en þú veist, þetta svona alltaf. Og ég fylgist með tilfinningunum mínum koma, Og ég leiði þeim bara að koma, ég leiði þeim bara að keyrast og svo spyr ég heilan af hverju ég svona hrædd við þetta? Hvað þetta? Af hverju þetta koma núna hjá mér? Hefst? Eitthvað sem ég lenti í því ég var ung? Eitthvað? Og maður byrja svona efast sjálfa sig og svona svo kemur tilfinningin upp í frontal lobe og hugsunin kemur nei, ég horfði bara mikið í Law and Order. Og það í alveg nú, í dag trúi þessu bara, ég bara horfði rosalega mikið á sjónvarpið barn, mamma mín hérna, hún geti spurt hana, Og ég mjög stolt af því. Ég tók alveg 4 seríur á Netflix síðasta sundag. Ég skamma mig aldrei. Og það held ég það sem hefur hjálpað mér mest í gegnum tíðina. Af því ég minn besti vinur og ég gerir mér fullilega grein fyrir því. Og þegar ég vil frekar, af því að núna ég að hérna, skrifa mína fyrstu bók sem kemur út núna í október, mér veist heldur ekki gaman að skrifa, en Það sem ég að skrifa finnst mér ótrúlega áhugavert. Þannig ég tek mig upp á svona voice message, svo ég með svona app sem skrifar að fyrir mig. Brilliant. Tæknin, krakkar, tæknin. Og hérna, og það svo ótrúlega fyndið með þetta allt. Svo ég stökkur nú aftur í þína leið. Að allt sem hefur gerst í þínu lífi, hingað til og allt sem mun gerast, að gerast út af einhverju ástæðu. Og bara það að ég horfði mikið á sjónvarp sem barn kenndi mér ótrúlega mikið hvernig ég á að tala við fólk og hvernig ég á að bera mig. Og eins og með hérna, ég tala mjög oft hana Ölbu Mist sem 12 ára. Hún sem sagt, hún Alba Mist á Instagram og ég tala mjög oft hana í mínum fyrirlestrum. Þegar hún 12 ára og hún að reka sitt eigið fyrirtæki gegnum Instagram þar sem hún að selja eyrnarlokka. Og mér svo gaman þegar ég fæ, þú veist, eldra fólk til mín og bara, ég get ekki lært á samfélagsmiðla, ég get ekki stofna fyrirtæki á samfélagsmiðlum og það allt og erfitt og ég bara, herðu, hérna, 12 ára, hérna, Alba Mist, ef hún getur það, þá getur þú það. Bara ekkert mál. Og það svo ótrúlega merkilegt hvað við tölum alltaf aldur eins og það limit okkur einhvern veginn. Besta hrós sem ég hef fengið
fekk ég þegar ég ákvað að halda live masterclass í Eldborg. Og bæði við, vil ég spyrja mig út í það með sölu og markasetningu, hendi mig spurningum. Þetta var mjög eitthvað af því ég deildi frá vinum og kunningjum daginn að ég á með 50 krónur í markasbudget og fyllti Eldborg. Þannig að við spyrum út í það og geti farið nákvæmt út í það eða vilji. En það sem mjög svo ótrúlegt. Bá okkur lífið vel. Svo gott að vera með ykkur hérna. Og vera með ykkur í nota þögnina mjög mikið. En mér finnst svo því betur sem okkur líður í þögninni, því meira treystu ykkur annari. En það sem mér er svo ótrúlegt við allan árangur sem annað fólk hefur gert og ég hef gert og fólk í kringum hefur gert er að þeim líður aldrei eins og þegar við stokkið. Og þeim líður aldrei eins og þegar við hrokkið eða stokkið. Þeim líður bara eins og það kom náttúrulega til þeirra og þau eru bara á sinni leið í lífinu. Og þú ert ótrúlega einstök kona, alveg eins og allar aðrar konur. Og það sem svo frábært. Þannig að svo ég rappi upp hérna aðeins og áður en ég fer að sýna ykkur glæru sem er miklu berskjaldara það heldur en að koma fram nakin. Fekku rosalega mikið af því þegar ég sagði frá þessu að ég ætla að gera eitthvað sem ég hef aldrei gert áður og engin fyrirlesari hefur gert áður og engin því ég sagði mömmu frá þessu hún bara stuð klikkuð. Gerið þetta engin. En til að rappi þessu upp og þá bara þess að ná gífurlegum árangri lífinu. Vertu þinn besti vinur. Horfðu á tilfinningarnar og hugsanirnar eins og bíla í umferð. Trúðu á sjálfa þig af því að þú ert það sem þú trúir og það sem þú trúir að sé rétt ert þú að laða að þér. Vertu meðvitum þig og aðra í kringu þig. Vertu eins jákvæð og þú mögulega getur alltaf. Og bara eitt mottó sem ég haft núna gegn þín ekki New York. Kill them with kindness. Every fucking time. Og eitt sem vil ég taka út úr þessu að þú ert nóg. Nákvæmlega svo ert, akkurat núna, að hlusta á mig. Þú ert nóg. Og ég sagði þetta meira sér á fyrirlestri þar sem Katrín Jakobsdóttir fórstræðara var að sitja á fimmtudaginn. Og hún sagði Alda, ég að fara á fund með Sigmundi Davíð til að tala Arion banka. Og allan tíman á fundinum þá ætla ég að hugsa, ég nóg. If she's doing it, you gotta do it. Ég ætla að sýna ykkur eitt en að glæru. Þetta mjög erfitt fyrir mig. Lísatbrunni minn bara, oh my god, hvort að gera, þú veist. Núna ég tæknilega þessi í pínu lífsættu, en samt ekki. Kæri Lísatbrunn, takk kærlega fyrir hugsanirnar sem eru að koma upp akkurat núna. En það eiga því miður ekki við og því ég ekki neitt í lífsættu. Þegar ég ákvað að leiða Eldborg, vil ég segja ykkur bara nákvæmlega hvernig það gerist. Ég skal taka bara skref. Ég hélt fyrirlestur nákvæmlega hér fyrir cirka 6 mánuði síðan, 27. september, sem seldist upp á 30 mínútum og, hérna, og ég ætlaði sko fyrst að hafa hann í kaldaljósi, ég ætlaði bara að hafa 100 manns, bara vinir og kunningjar einhverjum sem ég þekkti og þetta bara sprakk á Facebook, örgulega þegar titillin var leyndarmálin mín í sölu markasetningu og lífi sjálft. Ég var alltaf verið mjög mikið fyrir titla, eins og sést örgulega. Það er minnst bara sjúklega gaman. Og hérna, einhver hérna, maður, Andri, sem skrifaði blogg þetta, og hann bara, fyrsta sem ég sagði, ég var titillin, ég var bara, hvað heldur hún að hún sé? Þú veist, hún 24 ára eitthvað að segja mér hvernig ég í sölu og markasetningu og ég búin alman að þengi 10 ára eitthvað. Og hérna, og svo fyndi það að hann sagði að tilgangur lífsins að læra, að lifa að vaxa og mér finnst gaman að koma fram að því ég ekki búin að ná tóknum og ég langt frá því og ég veit það. En ég að deila eins mikli þekking og ég mögulega get og meðan ég á leiðin á toppin, að því leið ég læri eitthvað, þá reyni ég að miðla þekkingunum leið. Og það bara mitt lífsmottó. En þegar ég tekist ákvörun, þá er ég með fyrirlestur hérna. Og fyllist og er ógæslega gaman, eitthvað 800 manns og við erum bara
var ógeðslega skemmtilegt og ég hló meira en allir að inni og ég var að halda fyrirlesturinn skilur og ég drakk mest af vatni af öllum að inni og ég veit ekki hvernig ég komst að því að tala. Að hérna að þegar við erum að labba út úr salnum að þá segir sviðstjórinn við mig Alda, það nú gaman að hún myndi fylla Eldborg. Og ég bara Já. Hvað kostar það? Og hún bara já, hún getur bara að tala við hana Telmu og ég sendi Telmu hérna mail og já, þvist ég alveg til að prufa Eldborg, þvist mér alveg gaman og hérna með 800 manns á þessum, þvist hvað í marga? Já, ég þarf eitthvað kringum 2000 manns til að fylla Eldborg. Ég bara já. Jú, jú, það ekki eitthvað. Og hérna og þetta í kringum 20. október sem ég að eiga þessa samræður við hörpuna. Og ég ætla að sýna ykkur hérna screenshot úr símanum mínum sem ég tók daginn sem ég ákvað að leigja Eldborg á í kringum 4,8 milljónir. Þetta heimabankinn minn. Já. Þetta miklu verra en að vera nakin. Rosalega margir spyrir mig hvort ég ætla að vera nakin. Ég bara, hvað að ykkur? Þetta heimabankinn minn. Fyndi hvað erum alltaf private með peninga á Íslandi. Þegar mér spyrir mig hvað sem um peninga, ég skal svara því öllu. Ég bara eins transparent og ég mögulega get. Þetta heimabankinn minn. Þannig að sjáu þið, sem sagt, já, hérna, Antoni erum með hana bláa kortið. Svo erum við með svona tvö fjárhæðaþrep sem voru svona sparnarreikningarnir okkar. Því að þú veist, alltaf á hverju mánaðamótum þá legg ég 10% af laununum mínum inn á sparnarreikning. Ég reyna að vera svona klár með peninga. Ég hef aldrei átt mikið af peningum. Ég hef aldrei, þú veist, við, hérna, ég kemur mjög venjulegri millistétta fjölskyldu frá Akureyri. Við mistum nánast allt okkar í hruninu, við vorum nánast heimilislaus. Við erum bara svona mjög, bara eins og nánast önnur hver fjölskylda á Íslandi þegar hruni kom. Þetta var ógeðslega erfitt og við þurftum að berjast alveg í bökkum við að hafa fyrir okkur. Og ég var bara runa 12 ára í Bónus, þetta fyrsta vinnan mín í Bónus var að taka upp rusl á göngunum. Því ég var 12 ára, ég mátti ekki vinna við neitt, skilji. Svo var ég í Bónus við daginn, það komið svona ryksu við vélmenni. Vélmennin eru að taka yfir. Þeir eru nú búin að taka mína vinnu, að styttist við taka ykkar vinnu. Já, en ég hef aldrei, þú veist, átti hvað mikið af peningum og eins og þið sjáuð var ég í bullandi yfirdráttarskuld og búin að vera í svona yfirdráttarvítarhring eitthvað og hérna, að ég líka bara floppaði að byggja góð laun í sagafilm að því ég var einhvern veginn ekkert að hugsa peningana, ég var bara hugsa að hafa gaman að fá reynslu og svona. Þannig þetta screenshot 20. oktober, þegar ég ákveð að leigja hörpu á einhverjar 4,1 milljónir, þá var aðlega mín að ég skuldaði 395.194 krónur í yfirdrátt. Það aldrei réttur tími til að gera neitt. Og ef þú að bíða eftir rétta tímanum, hann kemur aldrei. Af því að viti hvernig rétt tíminn Hann núna, hann í gær, hann í fyrradag. Og þú ert að missa af honum. Og það sem þér langar að gera, eitthvað sem þú ert tilbúin til að gera og þú ert tilbúin núna. Þér mjög líðin svo svikari, þér mjög líðin svo sért bara 5% tilbúin, það allt í lagi. Þú googlar það bara. Hvað gerir sölu og markastjóri? Þú veist, hvernig ger ég þetta? Rétti tíminn núna. Þannig að ég vil þið hugsið og það eina sem ég vil að þið hugsið þegar þið horfið á þessa glæri frá mér. Ef hún gat þetta, þá get ég allt. Takk fyrir mig. Takk fyrir spurningu. Einhverjar spurningar eitthvað? Ok. Þóranna, af öllu þessum frábæru lifehacks sem hún deilir með heiminum á Instagram, hvert það allra mikilvægasta fyrir þér? Góð spurning. Þú ert nóg. Hún sagði mér það að Marissa Pierce sálfræðingur, The biggest disease affecting humanity is the thought that you are not enough. Og ég svo algjörlega sammálinni. Af því að þetta lifehack búið að bjarga fólki í kringum mig frá ótrúlega ljótum hlutum sem þau ætlaðu að gera við sjálf sig. Og þetta lifehack bjargar bara öllum í kringum mig alltaf. Og ég deili því á öllum fyrirlestur sem ég ef fyrirlesturinn markaðsfræði, þá enda ég fyrirlesturinn á þessu. Bara þú ert nóg. Og ég með þetta skrifað, ég með ég nóg póstið með það, ég með skrifað á baðherbergisspegilinn minn, ég með þetta skrifað á skrifborðinu mínu, ég með þetta límt á stýrið í bílnum mínum. Af því ég bara minni mig aldrei nóg oft á þetta. Og þegar þú veist að þú ert nóg,
þá skiptir allt þitt engu máli. Bókið þín, hvernig væntanlega á íslensku og ensku? Hún á íslensku og talaðu það, life hacks. Hvernig líst ykkur á lífslykill? Það ekki hvað? Það ekki bara? Ok, hér með það ákveðið, hérna heitir þetta lífslyklar, takk fyrir hjálpina. Hvað að mikilvægt sem þú lært þannig til markasetningu og samfélagsmiðlum? Góð spurning. Við búum á klikkuðum tímum og ég held að við áttum okkur ekki alveg á því hvað við búum á klikkuðum tímum akkurat núna. Eins og ég segi, ég var með 50 skall, eða ég endar skuldaði, þú veist, 395.000, þannig ég tæknaði þessi skuldaði 445.000, en hérna, ég átti einhvern 50-60 skall aukalega sem ég gat eitt í markasetningu fyrir Eldborg og sem ég gerði að ég keypti Facebook-ölsingar sem voru targetaðar á fólk eins og ykkur, stelpur á aldrinum 13 til 45 ára og ég heyrði öllum áhrifavöldum sem ég þekkti og bauð þeim miða í staðinn, bara heyrði þú mátt fá hérna tvo miða og þú veist, það opin bar og hvað, by the way, eitt, opin bar, Íslendingar. Nei, við drukku fyrir sko 1,8 miljón og ég alveg neð að hugla það að þegar ég gifti mig, þá verður rukkað á barnum. Bara nei, það aldrei að fara gerst. Hérna, en mikilvægt sem ég lært bara þetta að ég byrjaði til dæmis, fyndi hvað sem þið gaman að gera. Því ég trú því, eftir svona 10 ár, þá munur CV ekki skipta neinu máli. Ég held að CV og ferilskrár verður minna litið á það að því ég að upplifa sjálf. Ég að ráða fólk í New York núna fyrir stöðu sem við erum að opna núna 1. júní með business partnerum mínum Alexa Miner. Við erum að opna Mind Gym 1. júní í downtown New York sem verður fyrsta sinna tegundar líkamsræktarstöð fyrir heilan. This is Mind Gym, a gym for the most precious muscle you have. Og það verður líka þess að stöð sem fólk að koma inn, það verður sálfræðingar í staðinn fyrir einkaþjálfarar, það verður það hóprógrama sem ég verið með, þú veist, Feelings 101, Thoughts 101, Brain Life Hacks og alls konar dót. Og ég fann á samfélagsmiðlunum mínum, þá varst mér skemmtilegt að taka upp vídeo. Ég bara, ok, hvað samfélagsmiðl byrja upp á það? Það Snapchat og Instagram og mögulega YouTube. Þannig ég, ok, ég byrja á Snapchat og Instagram og bara taka upp alls konar myndbönd. Fyrst hétt þetta Thought of the Day, ég veit ekki hvort einhverjum minnum til því ég voru að fylgja við þá, þá var það bara svona Thought of the Day, eitthvað, hey, mér datt í hug lestin í dag að tala við ykkur fjármálalæsi, skilur okkur svona. En ég byrjaði bara að taka upp okkur myndbönd, fannst það gaman og núna ég bara, neður bara okkur einsta degi, þá ég að taka upp Life of the Day. Þannig fyndu hvað sem þið skemmtilegt, þið gaman að taka myndir, þið gaman að gera vídeo, fyndu miðlinn fyrir það og reyndu svo að gera eins mikið og reglulega þú getur. Vist, bara klant 9 á mótnana er ég með bara alarm á símanum mínu, bara Life of the Day. Og ég byrjaði að skrifa fyrirfram og vinkonum mín að gista hjá mér núna í New York síðustu helgi. Hún eitthvað sá síma minn, bara klá 9. Life of the day, the emotional highway. Hún bara, ertu búin að ákveða fyrirfram? Og ég bara, já, veist, alltaf fyrir hvern mánuð og skrifa ég bara Life of the day fyrir þann mánuðin. Svo minni síma minn bara á, hefur Life of the day þetta. Þannig að það gerir mér auðveldar, ég þarf ekki að hugsa lengur hvað Life of the day, af því ég þakka alltaf 40 öldu, hún bara búin að gera þessa vinnu fyrir mig, sem er óslega næs. Og nú ætla ég að fara á YouTube og okkur svona meira og þannig að þetta er bara að nýta miðlinn eins mikið og getur og gera eitthvað sem er skemmtilegt, sem hún nennir að gera alltaf það. Ef við skaman að skrifa, byrja þá blogg. Ef við skaman að taka myndir, fá þá Instagram. Ekki fara á Facebook, það svona, Facebook er að deyja. Það ekki bara frá mér, ég, I have some inside information. Facebook is dying. Hefur upplega að kynja fordóma þínu ferli? Já. En hann það kemur einmitt eins og samviskubiti sem hún var að tala áðan að ég hef verið upplifa þá en ég hef ekki tekið eftir þeim. Og það er það sem MeToo umræðan gerði fyrir mig er að ég var bara svo vitlaus. Ég áttaði mikið á því þegar það var verið að tala niður til mín að ég var svo bullandi jákvæð og bara hörðu á mínu að ég bara herðu, þú veist, I don't give a shit. Og svo er ég allar ennsku slettunar. Vinkonum ég sagði mig daginn, ég var eins og binni glý eftir 3 daga í Miami. Ég bara búin að forgetta allar mín íslenska. En þú veist, það þetta, eins og með kynjafordómana, er að þeir eru allstæðir kringum okkur og bara það sem gerir fyrir mig að lesa allar MeToo-sögunar, var ég að tengt svona, heyrðu, þarna var eitthvað að gerast sem hefði ekki átt að gerast. Og núna vinkonum mín Janet úr New York, við erum konum með þess að svona
verkfæri sem við notum þetta að gerast þegar men are mansplaining us. Men mansplain us all the fucking time. Og það sem við gerum að þegar einhver mansplainar okkur, bara við erum á fundi og hann byrjar eitthvað að segja og hann byrjar að endurtaka það er örgulegt í þessu. Hann byrjar að endurtaka það sem við vorum að segja. Og hann endurtekur það. Og það sem við gerum núna og Janet gerði þetta á fundi daginn, ég var svo ógíslega ánægð með hana því hún bara neldi þetta. Og hún sagði bara Dave, why did you just repeat what I said? Did you not understand it? Og Dave bara I wasn't repeating what you said. I was just putting it more in like a better setup. Og hún bara You were just mansplaining me, weren't you? Og hún sagði síðan hann segir eitthvað svona, já, þetta var nú bara meint í góðu formi. Ég var ekkert að reyna að gera lítur, þetta var allt meint með góðu. Og þá segi ég, Dave, the road to all bad decisions are paved with good intentions. Doesn't matter what your intention is, this was a bad decision. Og það þetta verkfæri sem við erum að nota núna og við erum að nota þetta sko endalist. Bara ég hitti mann á söpveginu sem að mennsplæna mér, þá ég bara, Fyrirgeðu. The road to bad decisions is paved with good intentions. Æ, þeir meina ekkit allt illt og það allt í lagi. Þú veist, ég meina, ég full on gay, sko, mér geti gerir drullu saman karlmenn, sko, en hérna, en þeir meina ekkit alltaf illt, sem bara frábært og ég trúi því besta í öllu fólki. En það breytir ég samt ekki. The road to bad decisions is paved with good intentions. Eitthvað, kom hér, að þetta kaffi fylla það, ok? Hver var hagnaður þinn út þegar fylla eldborg? Já, góð spurning, ég var að býta þessu, ég var bara engin eitthvað. Ok, sko, svo, miðasalan, by the way, eina stóra ástæðanum ég ætla ekki að koma aftur til Íslands, þeir eru skattaðir hérna. Í fyrsta skipta ævinni, ég sagði í fyrsta skipta ævinni í gær, ég var bara, Trump alveg, hann alveg að gera eitthvað. Ég var alveg svona, að nei, eitthvað hjá honum hérna. Sko með að sláðan ég seldi fyrir einhverjar 10 milljónir sem bara sturlað. Harpa enda að vera eitthvað 6,4 6,8 eitthvað. Þannig ég fékk glæðar inn á mig 4,4 milljónir og svo fóru 2,2 milljónir af því í skatta, 348.000 fóru í tekjuskatt og svo 188.000 í lífeyrissjóð. Þannig ég sit upp með svona 1,6. Og ég sýni ykkur hvernig staðan núna. En ég ætla að gera það, þú veist, núna ég lenti í bílslysi fyrir ári síðan. Þar sem ég að fá einhverjar 7 milljónir útúr sem eru bara æði. Þakka guði fyrir lendir í bílslysi. Og ég að fara að setja 2,5 milljónir í Mindtime, ég að fara að setja 2 milljónir í auglýsingastofu sem heitir Permil, ég að fara að setja 1 milljón í A&A Consulting sem ég að byggja upp úti, svo ætla ég að setja 2 milljónir í rækt grammetisbúkar sem ég að fara að opna hérna í Íslandi að það löngu komin tíma og við fáum ódýrt grammeti. Þannig að ég mun eiga eftir það 0 krónur. Þannig að já, en ég hef líka aldrei verið peningin, ég geri bara sem ég elska. En takk ég þetta, þið eru nóg, þú ert nóg nákvæmlega núna. Og the road to bad decisions is paved with good intentions. Við skulum dreifa þeim boðskapi fyrir menn sem eru mannsmenn okkur. Takk fyrir mig. Takk kærlega fyrir þetta, Alda. Þetta var algjörlega frábært og þá kom með síðast